ideaalis peaksid arhitekti ja tellija koostöös loodud majad olema niivõrd läbimõeldud, et puudub vajadus kiireks ümberehituseks. Kui aga selline soov tekib, siis millest peaks alustama? Ideaal on ideaal, aga elus tavaliselt ei lähe kõik nii, nagu sa oled plaaninud. Sa võid anda enda parima, aga 10-15 aasta kaugusele on ka kaunikesti raske ette näha. Seetõttu ei ole väga harvad need juhused, kus inimene leiab ennast valiku eest, et mis oleks targem teha, kas müüa maha oma olemasolev eluase, osta kuskil mujal uus või siis asuda olemasoleva asja laiendamisele. Viimase kasuks otsustavad tavaliselt inimesed siis, kui see asukoht või see paik, kus nad elavad, on neile armsaks saanud või täidab kõik nende vajadused. Teiseks selliseks liikuma panevaks jõuks juurdeehituste rajamisel on tavaliselt soov parandada hoone tehnilist varustatust või siis teda täiendavalt soojustada, ehk et parandada energiatõhusust. Aga need majad on reeglina ju kellegi loodud arhitekti töö, et neid meelevaldselt ümber ehitama hakates tekib ju kohe küsimus, et kuidas on nagu autoriõigused seal juures kaitstud. Seadus ütleb kui seda, kui ka terve mõistus ütleb seda, et kui te asute kuskile midagi juurde ehitama, siis tegelikult on selle olemasoleva asja keegi kavandanud. Et esimese sammuna võiks ikkagi pöörduda selle inimese poole, kes algse asja on teinud. Ja kui siis on mingil põhjusel elus läinud, tekkinud olukord, et selle inimesega ei saa asja ajada või on väga keeruline, siis ikkagi tasub pöörduda selle inimese poole ja küsida luba, et kas keegi teine võiks kavandada siis sellele hoonele või rajati selle juurdeehitust. Et kui me elame uues majas, et siis on asi lihtne, siis me ehitame ka uut moodi. Aga kui me elame vanas majas, siis on meil valik, kuidas asja teha, et mida me peaks eelistama või millest lähtuma. Et ma enda jaoks olen seda mõtestanud lahti pigem niimoodi, et kui hoone, millel asutakse juurde ehitama, on võib-olla napp 10 aastat vana või midagi sellist, siis see ajaline perspektiiv on nii väikene. Et tõenäoliselt oleks otstarbekas ikka samas stilistikas lahendada ka juurde ehitus. Kui me aga räägime hoonest, mis on nüüd siin 30-40 aastat vana, siis jah, kui tervik keskkond seda nõuab, siis võib teha sellist retrospektiivset stiili kasutada ka juurdeehituse juures. Samas, kui ümbruskond on veidi mitme palgelisem, siis tegelikult võiks siiski kaaluda ka täiesti kaasaegses vormikeeles juurdeehituse rajamist. Kuna see annab meile lihtsalt vabamad käed, me saame lihtsamini ära paigutada tänapäevaseid funksionaalseid funksioone või ühikuid, me saame lihtsamini kätte sellise tänapäevase elukeskkonna, mida me tegelikult selle juurdeehitusega teha soovimegi. Ka siin antud projekti juures on juurdeehitusel suhteliselt oluline osa, et millest tekisid siin vajadused? See hoone on projekteeritud 11 aastat tagasi. See on projekteeritud sellesse aega, sellestest tõekspidamistest ja sellest vajadusest lähtuvalt. Tegemist on paaris elamuga, kus kumbagil poolel selline otsene elamispind, kui kõik abipinnad välja arvata, oli kõigest 70 ruutmeetrit. Ja oli täiesti selge algusest peale, et varem või hiljem jääb siin ruumi väheks. Ja nii oligi, kuna pere kasvas või nagu ma ütlen, et sai ka kolmas pensionisammas tehtud, et siis sai otsustatud, et nüüd on aeg küps juurdeehituse jaoks, et leida siis lastele rohkem tube ja et laiendada sellist elamispinda. Selle nii-öelda juurdeehituse selline kaasnev eksperiment või lähte ülesanne sai enda jaoks siis püstitatud niimoodi, et okei, me suurendame selle maja elamispinda nüüd umbes 30%, aga eesmärgiks on, et meie küttekulud, ehk et energiakulu selles hoones ei suureneks summaarselt. Ehk et juurdeehitusega lisaks sellele, et me saime toredasti paar tuba ja pesemisruumi juurde, täna peale sellist suhteliselt rasked seljataha jäänud talve, võib öelda, et see maja kulutab vähem energiat, kui ta kulutas oma algses olukorras. Selle tagasid siis, kui enne oli siin majas õliküte, siis hetkel on õhk-vesi soojus vaheti.
Lisaks on siis soojustagastusega sundventilatsioon täielikult, kui enne oli lihtsalt mehaaniline väljatõmme ja fresh klappidega. Ja samuti on nüüd juurde ehitus kavandatud viisil, mis tagab siis ka päikesenergia passiivse kasutuse. Ehk et lõunapoole on antud esimesel korrusel suuremad klaaspinnad, teise korruse juurdeehitus on projekteeritud viisil, et see varjutab, ehk et meil ei teki ka siin suurt ülekütmise probleemi päikese poolt. Et see on nüüd nagu selline hoone, mis siis tõesti sai läbi analüüsitud ka nüüd just nimelt sellise passiivse energia maksimaalse kasutamise koha pealt. Muidugi, vaadates selle maja arhitektuuri, selle ideoloogiat, tegemist ei ole mingi passiivmajaga, tegemist ei ole isegi mitte madala energia majaga. Aga ta on selgelt säästlikum, ta on selgelt nii-öelda tänapäevasem, kui oli tema 10 aastat tagasi tehtud esimene lahend.